Haga Ialehkai Indian Premier League hapreng ke RR Persia ke LSG. Haba Paisha ke Ialehkai ke LSG kalau job ya ke tos. Bat kalau ailat ya ke RR bentit Nyngkong. Haba ngi Paisha ke palitit jong ke RR kirang tit jong ka ki klem la benilek kai pha. Haga bagi lala ben kamai tang shis pa san Kynhun bad weekend naki RP over. Haba ngi Paipat ke palitit jong ke LSG. Wala ka RR ka buk target kamduna Henry kirang tit jong ke LSG ki klem la ben penkot haga bagi lala ben kamai tang shis pa khat Kynhun bat hab barok ki weekend bat ka RR ka job da South Peuron haga ngi Ialehkai bat leng ba ngi jing job ka RR kala Kiew ka Kyrdan ka baar ka mi ye khai poin haga Ialehkai Coppa Italian semi final second leg happening ka Atalanta Persia ka Lazio haga ngi Ialehkai baro R3 ki Kynhun ki khai da Marshigol adu bukut ke Ialehkai buat kumjuru ke yak haid damar lai gol haga gol agregat badai haga penalti shootout ke Lazio kalala berpelim ya ke Atalanta da ar lakaway haga Ialehkai French Cup semi final happening ke Starbucks Persia ke Nice haga Paisha ke Ialehkai ke Nice kalau khur ke nam job hadin bekalala berpelim ya ke Starbucks da ar lanon haga Ialehkai DFB Pokal semi final happening ke Leverkusen Persia ke Bayern Munich haga ngi Ialehkai ke Bayern Munich kala khur ke nam job adin bekalala ban pelim ya ke Leverkusen da Arlanan badia kini ki Argol jong ke Bayern Munich liya ban chap leng bau Hurricane bad Luis Diaz haga Ialehkai La Liga preng ke Barcelona Persia ke Celta Vigo haba Paisha ngi Ialehkai ke Barcelona kala khur ke nam job adin bekalala ban pelim ya ke Celta Vigo da Shikulanat badia ngi Shikul jong ke Barcelona liya ban chap da Yamal leng ba ke penalti haga Ialehkai Premier League hapeng ke Burnley Persia ke Manchester City haga ngi Ialehkai ke Manchester City kala khur ke nam job hadin bekalala ban pelim ya ke Burnley da Shikulanat badia ngi Shikul liya ban chap leng bau halan tang haki san minin baleng maga ngi job ke Manchester City kala Kiew ke Kyrdan ke Nyngkong hak mi ke khain poin haga bakalala ban penhiar Kyrdan ya ke Arsenal haga Ialehkai AFC Champion League 2 semi final hapeng ke Al Nassr Persia ke Al Ali haba Paisha ngi Ialehkai ke Al Nassr kala khur ke nam job hadin bekalala ban pelim suk ya ke Al Ali hadu san lakaway ban haga ngi Ialehkai ukoman uli ban tap hat trick